Atongoi kĩvathũkany'o ungu wa kyama kya Wiper Patriotic Front matongoew'e nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, kwĩ ũmũnthĩ nĩmatwaĩĩsye ũteti wa kũkũnĩa maleve mũteti wa kĩvĩla kya ũ-MCA Mũmbũnĩ ya ĩũlũ ungu wa kyama kĩĩ, Anthony Kisoi. Atongoi aa nĩmaweta kana ũsindi wa kĩvĩla kĩĩ wĩĩthĩwa wĩ wonany'o wa ũsindi ũsakũaninĩ tũendete wa 2027, maikũlya ene nthĩ maiketĩkĩle kwasya mwolooto wa mbaĩ, na vala Kisoi ũkwĩthĩwa aisindana na ateti angĩ 10 kĩvĩlanĩ kĩĩ. Daniel Mwongela ena maũvoo. Kĩwanzanĩ kya Kĩsũũnĩ vaa Mũmbũnĩ ya ĩũlũ ũkamba wa Masakũ. Wiper! Wiper! Atongoi aa matongoew'e nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩmatongoesya walani wa kũmũkũnĩĩsya maleve Anthony Kisoi na kũkũlya ene nthĩ mamũkwate mbau. Ve ĩvinda yĩvikaa andũ makaũngama na mbaĩ. Nĩmakũtũta kwatĩanĩa. Mũnene nĩwaneena. Na mũnene aneena, tũnenge mwana witũ Kisoi kĩvĩla. Tũmũnenge Kisoi. Nũndũ nyie ũyũ, matambya ala wĩ namo ma ũsemba vaa Mũmbũnĩ, we nĩwasemba raundi ilĩ vava, ndisemba raundi yĩva? Ndisemba raundi ilĩ, asemba raundi yĩva? Nũndũ ti yangu. Eh? Na namũtũma, ona ngamwĩta ngamũtũma mala 10. We no anoe. Na kĩngĩ, nyie no nĩneekie research, ngew'a mũndũ ũndũ Anthony ũthũkũmaa na andũ kũkũ, akatetheesya syana ndiwa, iveti ndiwa, akeka o syĩndũ mbingĩ. Wongi nĩmaendeea na kũthingĩla kana kĩvĩla kĩĩ kĩĩthĩwa kĩ kĩthimi kya kwosa ũsumbĩ wa mwaka wa 2027, maikũlya ene nthĩ maiketĩkĩle kũsesengwa na kũema kũmũkũnĩa Anthony Kisoi kula. Nũndũ ĩtatevetewa kula, nĩyo nĩũdetermine Kalonzo waitũ nũnũũtw'ĩka mũsumbĩ kana ndetw'ĩka mũsumbĩ. Kwa heshima, tuangalie kijana ile. Sawa sawa? Na mjue, mkiona chap chap, huyo ni Kasongo. Mkiona chap chap, ni Ruto. Sawa sawa? Kwa hivyo kura yako Mumbuni, it is either you are with Kasongo ama you are with Kalonzo. Nĩmũũnenga Kisoi, nĩtũũtwaa Kisoi vaya. Nĩtũũtwaa Kisoi mbunge. Na ngĩmina nĩ mũyo. Tũikolwa nĩ kũka ũmũtũngĩa mũvea, nũndũ nĩnĩsĩ nthĩnĩ ya Kenya wĩthwa mwatũnenga map na bonga points sitatalĩka. Tũikatate ũvĩtany'a ĩtambya. Tũ make sure kura syonthe twĩvaany'e the best way possible. Na andũ aa angĩ meũtw'ĩka maendie Kenya Kwanza, maete mũtu wĩkw'o mwingĩ. Namo ma MCA ma mbunge ya kaunti ya Masakũ matongoew'e nĩ Stephen Nzue Mwanthi na Nicholas Nzioka nĩmaelesya kana ene nthĩ nĩmaĩlĩte ũthĩĩsya ndeto sya atongoi angĩ ala meũtũmwa kũmasesenga nĩ kenda masye mwolooto woo. Ũka kũu, ma, wĩsĩ, maandĩkĩte ũkethĩa ona mo mayĩsĩ me ngalĩko yĩva. Caleb na Kawaya mayonany'a wĩ nthĩ, na nĩmeenda ũtũmasakũe. Namo ĩla me nyũmba ĩmwe na mayĩkwĩw'ana, kĩveti kĩthi mũsyĩ na kĩithi kwĩthĩa asyai ma mũũme mayũkita, nĩkĩ ona ĩkĩtutaũ nĩkĩyamũka kĩsyokete kwoo? Nĩmũmũnenga kula? Nĩmũmũnenga kula? Kyaw'o? Kyaw'o? Kyaw'o kya andũ aima? Kyaw'o? Kamwana anitoni ĩkĩanĩĩte. Nĩkamanyika ĩkĩanĩtye. Nĩmwendekana ala mekũthũkũma ĩmwe. Kamanyika ĩkĩanĩtye. Alo, nĩwendekana kumeka yeye. Nĩtũũkĩlwa tũkũtate na wĩthũkũma te na wia. Nĩnĩsĩ aũme ala makwatene na Ruto, Mũtũa, Caleb, Mũtũse, asu onthe mombanĩte nĩ kana maũthĩny'e wesele andũ kũthũkũmĩka. Lakini nĩũtavya Mũnyaka e weka eanene na andũ asu. Mũmbũnĩ, ve andũ meũmwĩa atĩ mwanake ũya nĩ ĩsanga ndatonya ũtongoi. Nĩenda ũthi ũmũkũlya, ĩmwonie syana sitũ sya Gen Z mwaka wa 2024 inookĩlile na syaasya tĩmanenge ũthei wa ũtongosya na wa mawĩa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kĩsũanĩ, kauntinĩ ya Masakũ.